Matou faafetai tele le Atua i lenei taeao, matou laulua silafai ma lou aiga i luga o peau galugalu o le ea i lenei taeao fou. Matou faafetai tele Tama ua e toe fagua i matou auā sa matou momoe, matou te le mautinoa pe toe aulia mai foi lenei aso fou. Ae faafetai ua e tapena ma saunia o se faamanuiaga auā le Atua le auaunaga faifaipea aemaise o le tautua a lou atunuu. Faafetai tele Tama ua e toe momoli manuia mai le soifua ma le ola o si o matou atunuu pele i lenei taeao. Matou faapea ifo i lenei taeao, tumau atu lava ia te oe le faamanu o le matou taulaga faafetai, se o matou sula ai le Atua o lou faamaoni ma lou lelei. Matou faafetai tele le Atua ua matou alafai mai lau faamalologa, maualuga pea lou alofa tunoa si o matou atunuu. Faamanuia le Atua i le amataina o lenei foi polokalame malu taeao faaleagaga, auā foi le Atua tausiga ma vaiaiga faaleagaga o lenei taeao, to matauina ai pea lo matou ola faaleagaga. A maea ona matou faafoi atu lea ia te oe o le viiga, ua e tatau lava ma ono mea ia te oe, lou lava viiga matou te faapale laei ai lau afio. Faafetai tele Tama agalelei, taape atu o lou atunuu, le feagai ai o si o matou atunuu, tiute ma faiva ua e tofina ai matou, faamanuia i totonu o aiga, faamanuia i totonu o nuu, faamanuia i totonu o ekalesia, faamanuia i totonu o kamupani, totonu o aoga, faamanuia le Atua i so o se faigamalo, auā le Atua le matou sailiga agaga mo oe ma lou finagalo. Natia le faatauvaa Tama, faafetai tele le Atua i le faamagaloina o matou agasala e ala i le toto o lo le tamai mamoe, faapaiaina ai ma faamamaina ai o matou o lau fanau. Ona o Iesu Keriso lo matou Tupu Silisili ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. E toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou, maleifua mai ai i fanuga lelei o lenei foi aso matagofie, faaopoopo e le Atua i lo outou soifua ma lou nei ola. Faafetai i le Atua i Lana tausiga alofa, lea ua tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea i lenei foi taeao fou, o se aso aulelei matagofie, foaina e le Atua, ia auā le faaauauina o lavesiga masani a o tatou folau ai i lenei foi vaiaso. Malo le galulue, malo le auauna, malo le tautua i le Atua ma Lona finagalo. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii ma Lona finagalo. Momoli atu le faafetai tele ia i le tapuaiga a si o tatou atunuu, tama ma tina matutua o lauao sinasina o le talalelei, o lo o latou faia le faiva o le taputapuai, a o le latou tatalo leoleoa i le aso ma le aso, le ao ma le po, aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ae a le tapuaiga mau, le aufaigaluega tofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, o so o se fatafaitaulaga e fia. Faafetai tele i la outou galuega fai o lo outou tu i Matagiolo, aua le tausiaina o le lafu mamoe a le Atua ma faafaileleina agaga mo le Malo o le Atua. Faafetai tele i le afio ai o au faalupega o feoi o le talalelei, Talofa, talofa, talofa lava. See atu le tatou faatalofa lenei taeao i uo ma paaga masani a lenei foi auaunaga Global Kingdom TV, aemaise foi o so o se alaata ma so o se alaleu o lo o uioina ai le talalelei po o le finagalo o le Atua i tuluiga o le lalolagi. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i luga o le tatou YouTube Live ma le tatou paaga i luga o le tatou channel. Malo faafetai, viia le Atua i lenei taeao, faatalofa atu i le Suafa aulelei o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E le faagaloina le faiga paaga a le tatou TV Kerisiano, le tatou Global Kingdom TV Channel ma le uso auauna po o le itulau o le tatou faamalosiau ma le faasoa manuia Susuga ia J. Jimmy Brown Viliamu ma le tatou auaunaga i Samoa. Faafetai tele, aemaise foi o le faigapaaga a le tatou misiona ma le tatou talaiga ma le auaunaga a le tatou TV Kerisiano i Samoa, tatou Remnant Christian TV Channel 10 i Samoa. Malo faafetai la outou auaunaga faifaipea, ia o le tatou galuega e fai faatasi, o le tatou vaa e fau tele, ia aua le faalauteleina o le Malo o le Atua. Se atu le faatalofa i lenei taeao i tatou kamupani o lo o lagolagoina le tatou tautua ma le auaunaga Global Kingdom TV mo oe, Samoa lou atunuu pele, ia aua lava le faalaeiauina ma le faamalosia pea o tatou tagata, ia o tatou auauna ai i le Atua ma Lona finagalo. O fea lava se fata o lo o e galue ai, o fea lava se malae ua atofaina e le Atua e te auauna ai i le Atua i ina, ia faamalo atu fai o le faiva. Faamalo le loto tetele, faamalo le alolofa i le Alii ma Lona finagalo. Viia le Atua, tele ma anoanoai ni agaga e faamalosia mo le Atua ma Lana galuega, aua ua tele le saito, ua sinasina le saito, a ua toaitiiti se aufaigaluega. Ia o le mea lea, faafetai tele o le tatou faamalo lena ma le tatou faatalofa lena faalauaitele atu ai i lenei taeao i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi o le tatou auaunaga i lea taeao ma lea taeao, malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, a o feagai ai ma lavasiga o lenei foi aso. See atu le tatou faatalofa i luga o le tatou Facebook Live, aua ne i galo ia te oe e te maua foi le tatou live stream i luga o le YouTube, maua i luga o le tatou app, maua foi i luga o le tatou website a le tatou auaunaga. Ia faamanuia le Atua o fea lava se tafa o lenei kelope o lo o au atu i ai le auaunaga ma le talaiga a le Global Kingdom TV Channel, ia fai ma faamanuiaga. Tuli so tatou ai, aua le Atua ma Lona finagalo. Ia manuia oe, manuia lou aiga, manuia ia le isi tupulaga o lo o agai mai, ina ia tatou taufetuli mo tatou tamomoe pea, ia e ave le fua o le faaolataga i tuluiga o le lalolagi. Faatalofa atu ai i luga o upega tafailagi, ia i le mafuta mai o si o tatou aiga Anatogia, le teine o le moli o le ava, mafuta mai Amerika Samoa, i le nuu po o le alaalafaga aulelei lea o Laulii. Ia faamalo faafetai, malo foi le folau i lenei vaiaso, faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le see mai o le teine o le laumua, le misionare, le susuga tamaitai misionare ia Lise Afi Le Maiava. Ia faafetai tele mo le faatalofa mai foi i lenei taeao. Malo foi le galulue i le tatou auaunaga i le po le Aso Sa, tatou soatau mo Keriso aua le faatauaina o le tatalo, ia ae pe faapefea foi ona tatou faatinoina le auala o le tatalo o se tautinoga matagofie, toe tomanatu ai le amataina mai foi o le ola faaleagaga, ia e le galo taimi o mafutaga tatalo, e le galo taimi o mafutaga o filifili tatalo, ia aemaise o fono tatalo i vaveao ma vaiaso taitasi. Ia lea ua agalelei mai le Atua ua oo mai ai i lenei mamao. Faafetai tele le auaunaga Lise, faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma galuega. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le faletua ia Vivian Tulai, mafuta mai foi i lenei taeao i luga o le tatou polokalame. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma lavasiga o lenei aso. Ia, faatalofa atu le susuga ia J. Jimmy Brown Viliamu, mafuta mai foi i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua ia te oe le uso auauna. Faatalofa atu foi i lenei taeao. I le susuga i le toeaina ia Leone Alo Tapuvae, ia, o le uso auauna ia Tiatia, mafuta mai foi i Melipone. Faafetai tele le agai mai foi i lenei taeao tatou te mafuta. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma galuega aemaise tapenaga foi o le faasoa faaleagaga i lea taimi ma lea taimi. Faafetai tele le tufa, faafetai foi le faalaeiau ma le faasoa mai, faamalosia ai pea le fanau a le Atua. Faafetai, faamanuia tele le Atua ia te oe le uso auauna. Faatalofa atu foi le faletua ia Nuuao Aiomata Sipaia mafuta mai le laumua lalelei o Wellingtone lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu faletua, i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga i lenei taeao. Le susuga i le faafeagaiga ia Tito Luaiva, talofa atu Papakura ma le faletua ia Tala lenei taeao. I ai le agalelei o le Atua i lavasiga aemaise foi o fuafuaga fai o lenei aso. Ia faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga ia Tito ma le aiga alii. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le susuga i le faiaoga, susuga i le toeaina, susuga i le alii aoao, ia po o le taitai foi o le tatou soatau mo Keriso mai Wellingtone, le susuga ia Ulale Nafoitoulale ma le faletua ia Sunema, ia lea foi ua pale mai le tatou auaunaga i lenei taeao. Faafetai tatalo, faafetai i le tapuaiga o lo o manuia ai foi le tatou auaunaga. Faatalofa atu i si ou tina ia Afu tonu mai Vao, Rau Maewa mea fou, faafetai Afu, manuia tele oe le tina. Faamalo atu foi le loto tele ma le onosai i le galuega folafola. Faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu i le tuafafine po o le tina ia Lei Aulai, faafetai tele le mafuta mai, ia faamanuia foi le Atua i lenei aso ma lavasiga, ia aua ne i afea se Atua i le ala, e i ai le agalelei o le Atua i le feagai ai ma faiva alofi aao o lenei aso. Faatalofa atu foi i le uso auauna, le susuga i le alii aoao ia Lega Moeaia Skellen, mafuta mai foi i lenei taeao. Talofa Manurewa, ia i ai le agalelei o le Atua i le mafuta mai lenei taeao. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe ma le aiga. E i ai le talitonuga lena ua e silasila mai luga o le tatou polokalame o le tatou malu taeao faaleagaga, o le tatou faalaeiau po o le tatou faamanatu lena mo tatou Salamo manu ua maua lou avanoa. Ioe, o se faafetai i le Atua i lenei taeao, faafetai foi i le Atua i lenei vaiaso i le tele ma le felanulanuai o savali faaleagaga o lo o faamanatu mai ai ia te i tatou le alofa o le Atua ma Lona agalelei ia te i tatou o lo o maua pea le avanoa tatou te faia ai se faaiuga lelei, tatou te faia ai se filifiliga tonu, a o maua lo ta avanoa. O le tatou faalaaiau lena lenei taeao, Tusi a Amosa lona mataupu e 5, o le a agai atu ai le tatou malu taeao faaleagaga lenei taeao. Salamo manu o maua lou avanoa. Faatalofa atu a Sec Leala i Tafea, faafetai le mafuta mai, faamanuia foi le Atua. Ia faafetai lau susuga i le faafeagaiga Tito, ia toe lava o se malu taeao, ia atoatoa loa lou finagalo. Faatalofa atu foi i le uso auauna Fetufou Maiava mafuta mai le laumua o Wellingtone. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe le uso auauna. E i le agalelei o le Atua i le mafuta mai foi i lenei taeao. Praise the Lord. Hallelujah. Faatalofa atu foi ia Woody Smith Vaisa. Faafetai tele le mafuta mai lenei taeao. Ioe. Salamo manua maua lo ta avanoa, o se toe faamanatu ma se toe fafagu lea mo i tatou. E le gata o se fetalaiga a le Atua na ave e le perofeta o Amosa e tau atu i lona nuu, a o tatou o Isaraelu faaleagaga i le aso lenei. Mai le ia o upu o le perofeta o Amosa i le nuu o le Atua, le aiga o Isaraelu e, ia outou faalogologo i lenei upu ou te sauni atu ai ia te outou, o se pese au alofa atu ia te outou, auā ua paʻū le taupou o Isaraelu, e le toe tulai. Ua taatia o ia i lona laueleele, e leai se na te faatulaʻiina o ia. O le afioga lea a le Atua na avatu e le perofeta o Amosa i le nuu o Isaraelu po o le aiga o le Atua. Salamo, manu ua maua lo outou avanoa. E le o se toe faamanatu lea mo tatou Samoa le atunuu pele. O fea lava o lo o fetātāʻi solo ai lo tatou auaunaga ma le tatou savaliga, ae aua ne i galo ia te oe, o lea e maua le avanoa e fai ai lo tatou filifiliga. O lea e maua le avanoa e fai ai se faaiuga lelei mo au lava ia, e manuia ai lou aiga, e manuia ai lau fanau, e manuia ai lou siosiomaga, e manuia ai lou nuu, e manuia ai lau ekalesia, e manuia ai le isi tupulaga o lo o agai mai. Leaga o le savali ma le feau lea ua avatu e le Atua i le perofeta, tau atu i lou nuu, le aiga o Isaraelu e, ia outou faalologo i le aso nei, auā ua paʻū le taupou o Isaraelu e le toe tulai. Ua taatia o ia i lona laueleele, e leai se na te faatulaʻiina o ia. Ae ou te faamanatu ia te oe Samoa lou atunuu pele, afai tatou te salamo, afai e moni o tatou loto i le Atua i le aso lenei, e toe tapena e le Atua, e toe saunia e le Atua le ala o le faaolataga mo oe ma lou aiga. O a mai oe i lenei taeao? O a mai lau folauga faaleagaga? O a mai le lua sootaga ma le Atua? O a mai lau savaliga? O a mai lau tautua i totonu o lou aiga? O a mai lau auaunaga i so o se mea o lo e tautua ai le finagalo o le Atua? O tatou faia le amiotonu a le Atua. O faapa'iaina i tatou mo le Atua. O lelei a tatou amio i luma o tagata, leaga o tatou o tusi faitau i le lalolagi. Amene. Faafeiloai atu le auauna a le Atua Susuga i le Faafeagaiga ia Faamanu Tutagalevao. Faafetai le mafuta mai lenei taeao. Salamo manu ua maua le avanoa. Lea ua tau atu e le Atua i le perofeta, le aiga o Isaraelu e, faalologo ma le totoa i le aso lenei. Lea ua ou sauni atu ia te outou. A le malia ia o upu o le perofeta a. Fai mai o le a? Mai o la'u pese aualofa lava lea ia te outou. Ae sau le pese, fai mai, ua paʻū le taupou o Isaraelu, e lē toe tulaʻi, ua taatia o ia i lona eleele, e leai se na te faatulaʻiina o ia. E lelei le tatou ō ma le Atua. E lelei le tatou folau ma le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Ai le agalelei o le Atua i lou faafofoga i lenei aso. I ai le faauuga a le Atua e manino ai lau faafofoga, tatala ai o tatou taliga faalogo, ae se i faaafio o Lana Afioga i totonu ia te i tatou, auā e leai se na te toe faatulaʻiina oe, ua na o le Atua, ua na o Iesu Keriso, ua na o le Agaga Paia pe a tatala atu o tatou loto i le Atua. Mai laia o upu a le perofeta iā Isaraelu, Isaraelu, auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova. Ia outou saili mai ia te au, tou te ola ai. Ia outou saili mai ia te au, tou te ola ai. O le matagofie ia o le faaumaga o le feau fai mai, ae aua le saili i Peteli, aua le o i Kilikala, aua foi le toe ui atu i Peresepa, auā e matuā tafea Kilikala, e iʻu wale Peteli, ia outou saili iā Ieova, tou te ola ai, ina ne i oo atu ʻo ia ia te outou. Amene. Sau le Atua i le afi. E sau le Atua i lana faamasinoga ia te i tatou, pe afai tatou te lē salamo. Samoa lou atunuu pele. O le afioga lea a le Atua, leaga o tatou o Isaraelu faaleagaga. Ia outou saili atu iā Ieova, tou te ola ai. O le afioga lea a Ieova na avatu e le perofeta i lona nuu, tau atu i lou nuu, Amosa, fai atu i lou nuu, aua ne i toe saili atu i Peteli, aua ne i toe foi atu i latou i Kilikala. Ia le Atua. Aisea? Mai le afioga a le Atua ia Amosa. Haleluia. E matuā tafea Kilikala, e iʻu wale Peteli, a ia outou saili iā Ieova, tou te ola ai ina ne i oo atu ʻo ia ia te outou e pei o se afi. A talanoa i le afi o lo o talanoa i le faamasinoga a le Atua. A o e soifua ma e ola i luga o lenei fogaeleele, lou uso, lou aiga, Salamo manua maua lou avanoa. Leaga e i ai le aso ua uma ona tuupōina e le Atua, e sau ai o ia e pei o se afi. E faaumatia, e le toe fo'i ai le Atua i lana amiotonu ma lana faamasinoga tonu e faamasinoina ai tatou. A ia tatou salamo. A ia moni la tatou tapuaiga i le Atua. Ia moni lau taulaga o viiga i le Atua. Ia moni lau faafetai i le Atua. Ia moni lau valaau, ia moni lau alaga. Leaga o le Atua e le o se tagata e talapelo ai. Ia le Alii. Ia le Atua. Salamo manu o maua lo ta avanoa. Tau ona tatou oti i aso fai soo. Tatou saili atu ia Ieova tatou te ola ai. Ae aua ne i pei tatou o Isaraelu, aua ne i pei tatou o le nuu o le Atua. Mai e a le afioga a le Atua ia Amosa, Amosa, tau atu i lou nuu, aua le saili atu ia Peteli, aua le toe foi i Kilikala, auā e tafea Kilikala, aua le toe foi atu i Peesepa, auā e iu vale Peteli, A ia outou saili iā Ieova tou te ola ai, ina ne i oo mai ʻo ia ia te outou e pei o se afi e faaumatia ai outou. Amene. Haleluia. Haleluia. Fai mai le Afioga a le Atua, E leai lava se tasi i Peteli, e leai lava se tasi i Kilikala, E leai lava se tasi i Peresepa na te tineia le afio mai o le Atua e pei o se afi. Ia le Alii. Ia le Atua. O le Atua lea te auauna ai Samoa, o le Atua o le afi. O le Atua o le afi maamaai. O le Atua o le amiotonu. O le Atua fuā. Te iloa le Atua e fuā tele le Atua ia te oe ma au. Leaga, leaga o tatou o tagata na faatauina i tatou. E le faigofie le tatou tau Samoa, lou aiga. Lou uso i le talalelei, e le faigofie. Leaga o le toto o le tama'i mamoe, o le toto o Iesu Keriso, na faamaligiina i luga o le satauro, lea ua faamamaina ai, lea ua faapa'iaina ai, lea ua ta maua ai le togiola. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. A tatou le salamo, ona faaumatia lea o i tatou i le afi. A ia tatou saili atu ia Ieova. Tatou te ola ai. O le Atua lea fai mai le tala a le Tusi Paia, o le na te liua le ata o le oti i le taeao. Toe faamanatu ia te oe lou aiga o lo o agai mai le oti. Na e tūtū le oti i ou autafa. A fai mai o le Atua na te liua le ata o le oti i le taeao. Mai o le Atua na te a faapouliuligia le ao peiseai ua pou. Tau, e le toe tau faailo ia te oe le Atua matautia, le Atua ofoofogia, le Atua silisili ese, le Atua fai vavega, le Atua na te mafaia o so o se mea, le Atua na te silafia mea uma, le Atua e i ai i so o se mea. Lea fai mai ai, i outou saili atu ia Ieova, tou te ola ai. Leaga o Ieova, o ia o le Alii, o ia o le Tolutasi Paia, o le na te liua le ata o le oti i le taeao. Ua ou te le iloa lou taimi, e te le iloa lou 5 minute o lumanai. Ne i te i ua liua e le Atua le ata o le oti i le taeao ma faapouliuligia le ao peiseai ua pou, o le na te valaauina le suā sami o le sami ma liligi ifo ai i le fogā eleele. Matautia na o le Atua e le mafai ona talatalaina e se tagata. A ia, salamo manu o maua le avanoa. Amene. Viia le Atua. Praise the Lord. A o maua mai le tatou polokalame i lenei taeao, faasoa atu, share atu le upu a le Atua mo tatou aiga, ina ia aua ne i misi le faamanuiaga, aua ne i misi le avanoa. Faafeiloai atu le susuga i le toeaina po o le uso auauna, le susuga i le tiakono ia Simanua Iloilo, uso le talalelei. Faamanuia le Atua i le mafuta mai foi i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i lenei taeao fou i le mafuta mai o le uso Faafouina Tanielu, faafetai tele, faamanuia le Atua. Tuafine ia Malia Losa Tasi Kuresa, faatalofa atu Hawaii. Ia, Soo Mapulisua, faafetai tele mo faamanuiaga. Le tina ia Sina, Sing, faafetai tele. F Talanoa Tuita, faafetai tele mo faamanuiaga. Ia, faatalofa atu foi ia Monique Mika Toala, faafetai, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Ia, Tuafine ia Valasi Junior, God bless. Tatou feiloai i se taimi. Ia, ma le tuafine ia Agalelei Agalofa, faamanuia tele le Atua ia i le agai mai o si o tatou aiga lenei taeao. Ioe, o le Atua lena. O le Atua lena le tatou te auauna ai. O le Atua lena lea e te molimau ai. O le Atua lena lea e te folafolaina atu. Ae aua ne i galo, ia tatou salamo manu o maua le avanoa. Ia le Alii. Aua ne i sesē le auala o le tatou sailiga, leaga o le faamanatu lea a le Atua na ave i le perofeta o Amosa. Faia a Isaraelu, ua latou saili i le na faia kima ma kisala. E vaai e, e faatusaina o le Atua. O le na te liua le ata o le oti i le taeao, ma faapouliuligia le ao o peiseai ua po, o le na te valaauina le suasami o le sami, ma liligi ifo ai le fogaeleele. O Ieova o lona suafa. Amene. Aleluia. O le matautia lena o le Atua. Ah. Amene. O le le i faitauina le tatou tusi. Ae faafetai i le Atua i lana fesoasoani mo tatou. O le na te faaoo faafuasei atu lea, faatafunaga i le ua malosi. Viia le Alii. Aua ne i o tatou mitamita i lo tatou malosi. Aua ne i o tatou mitamita i mea ua o tatou maua. Aua ne i o tatou mitamita i lo tatou poto ma le atamai o le iloa mea uma ua ia te i tatou. Leaga o le Atua na te silafia mea uma. Fai mai laia o le tala a le Afioga a le Atua, o le na te faaoo faafuasei atu lea, le faatafunaga i le ua malosi. Ia le Alii, viia le Atua. O le faamanatu foi lea mo tatou lenei taeao, Isaraelu faaleagaga. O tatou o tagata o nuu ese. Ua maua lo tatou avanoa i le alofa tunoa o le Atua ina ua le talia e ona lava tagata o ia, o Ieova o lona suafa. Ia le Alii, ia le Atua, ia tatou faamaoni, ia matuai fusi mau le sulugatiti o le faamaoni, faamaoni i mea iti, faamaoni le mea ua tuu ai oe le Atua, faamaoni le faiva ua avatu e le Atua, faamaoni le mea ua valaauina ai oe le Atua, faamaoni i le va o oe ma le Atua. Amene. Ne i te i ua tatou pisi atu i lea mea ma lea mea ma lea mea, ae leai se sootaga vavalalata aʻu ma le Atua. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Aua ne i pei tatou o Isaraelu, ua latou inoino e tautala ma le faamaoni. Mai ua latou ita atu i le ua aʻoaʻo atu ma aʻoaʻi atu i faitotoa o le aai. Viia le Alii. Viia le Atua. Aua ne i pei tatou o le nuu o le Atua. Lea ua tatou maua le avanoa, tatou te faamaoni ai. Lea ua maua le avanoa, tatou te salamo ai. Viia le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. Amene. O le Amosa o le mataupu e 5, a lona fuaiupu e 14, masalo e le toe umi se taimi o tatou malu taeao faaleagaga. Taumafai e molimoli atu mo oe le finagalo o le Atua i lenei taeao. Le a foi se tapenaga i lenei taeao, ia tatou te usitai lava i le mea ua ave ai tatou e le Agaga Paia. Ia le Alii, faatalofa atu foi ia Malaetolu Efu, faafetai tele le mafuta mai foi i lenei taeao. Ma nisi o tatou aiga ua le maua atu i le vaai, ia i ai le agalelei o le Atua. Ioe, le Atua lena lea tau faa manatu atu, e le toe tau faailoa ia te oe, na ua e malamalama. A ia, a ia aua ne i pei tatou o tagata faapaupau. Aua ne i pei tatou o tagata ua, ua ola faasamasamanoa, ua latou lē amanaia afioga a le Atua, ua latou lē talia se upu po o se afioga a le Atua mai ana perofeta ma le au aposetolo. Manaia foi la le taeao lenei e toe faamanatu ia te i tatou, tatou uma lava, o lo o i ai lava fatafaitaulaga ma tovine o lo o tatou galulue ai. A o le toe faamanatu a lau polokalame o le malu taeao faaleagaga, tautuana le tagata o le Atua o lo o fai ma taitai o le tovine, leaga o le tagata o le Atua e fetalai mai ai le Atua e ala i ana afioga mo ona tagata. Tai pei o le tagata o Amosa, faaaoga e le Atua le perofeta o Amosa e faailoa atu ai lona finagalo i lona nuu. Fai mai le tala a le Atua na fai atu ia Amosa, Amosa, fai atu i lou nuu, ua latou soli i le ua vaivai, ma ua latou tali foi i le Atua ia te ia i taulaga saito. Viia le Atua, fai mai ua latou ua iu ai na Na faia e outou o fale maa talai, na i totonu o le tatou tusi. Ae fai mai le tala a le Atua ia Amosa, ae tou te le nonofo ai. Ua outou totoina tovine lelei, ae tou te le inu ai. Aisea, o le mafuaaga la lenei, mai lea o le tala a le Atua ia Amosa, Fai atu i lou nuu, ua latou soli le ua vaivai, ua latou tali mai foi ia te au i taulaga mu ma taulaga faafetai, ma ua latou ma latou iu ai na latou faia o fale maa talai. Fai lea o tala a le Atua, ae latou te le nonofo ai, ua latou totoina foi o tovine lelei, ae latou te le inu uaina ai. Auā ua ou iloa a outou agasala ua matuā tele, ma a outou amio ua matuā leaga. O lo o faasauā outou i le ua amiotonu, ua talia se taui ma ua faafoi atu i e ua matitiva o i le faitotoa. Amene. Ai ua, ai ua teitei le nuu o le Atua i le alu atu o se tama o Amosa. Tamaitiiti Saleaula lea o Amosa. Fai mai le Atua, Ua ou iloa outou taulaga, ma outou taulaga mū, ma outou mea tou te nonofo ai, ua outou totoina tovine lelei, ae tou te le inu ai, auā ua matuā silafia e Ieova a outou agasala ua matuā tele, ma ua matuā silafia e Ieova a outou amio ua matuā leaga. Ua outou faasauā i e amiotonu. Viia le Alii. Viia le Atua, ma ua outou taui atu ma faafoi atu i e ua matitiva o i le faitotoa o le aai. Amene. Viia le Atua. O le faamanatu lena mo tatou. Mea lea na oo ai le toasā o le Atua i lona nuu, ona ua matuā silafia e le Atua a latou agasala ua matuā tele. Ma latou amio ua matuā leaga. Lou aiga, o le tatou malu taeao faaleagaga, Salamo manu o maua lo ta avanoa. Viia le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu i si ou tinā ia Mau o Samoa Ulugaono. Faafetai tele le mafuta mai lenei taeao. Viia, viia le Atua. Faailo tau, faafetai tele, faamanuia le Atua i le mafuta mai, ia aemaise foi o le aiga o le Atua. Ioe. Mai lea o le afioga a le Atua. Amosa e tau atu i lou nuu. Ia matuā faalologo le ua poto i ia ona pou, auā e leaga ia ona pou. Ta iloa la le tagata e, e alofa ai le Atua ma le tagata e, e na te maua le afioga a le Atua ma ola ai, o le tagata poto. Viia le Atua. Mai ai le amataga o le aumaiga o le savali a le Atua i le perofeta, inā matuā faalologoia outou i le aso nei. Viia le Alii. Ae na o le tagata poto na te lagona ma ia iloa le fetalai mai o le Atua. Ia le Alii. Mai lea o le fuaiupu lena e 14. Ia outou saili i le lelei, ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o le Alii o Ieova le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Ia outou saili i le lelei, ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o le Alii o Ieova le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Oka o kai se matautia o le upu a le Atua mo tatou nei taeao. Amene. Le finagalo lea o le Atua mo tatou, ina ia tatou salamo manua maua le avanoa. O le a le auala o le tatou salamo? Ia tatou faia le amiotonu a le Atua. Ia lelei le sootaga o le tagata ma le Atua. Ia lelei la tatou amio. Ia lelei la tatou olaga. Ia tatou saili atu i le lelei, ae le o le leaga. Mai le tala a le Afioga a le Atua, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o le Alii o Ieova le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Praise the Lord. O le a le uiga o le Afioga a le Atua? Ia outou saili i le lelei, fai mai, ia outou inoino atu i le leaga, a ia loto atu i le lelei, ma ia outou faatumau le faamasinoga i faitotoa. Atonu e alofa Ieova le Atua o au i e ua totoe i le aiga o Iosefa. O le mea o lo o faapea ona fetalai mai ai le Atua, Ieova o au, o le Alii lava, lea ua fetalai mai mo i tatou nei taeao. Glory, hallelujah. Malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Le Afioga a le Atua. Mai le fuaiupu o le tatou mau nei taeao, fuaiupu e 14 o le tusi Amosa o le mataupu e 5, lea sa faitauina mo i tatou. Ia outou saili atu i le lelei ae le o le leaga. Aisea? Ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o Ieova le Alii o le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Ia inoino outou i le leaga, ae loto atu i le lelei, ma ia outou faatumau le faamasinoga a le Atua, le faamasinoga tonu e alofa mai ai le Atua i e ua totoe i le aiga o Iosefa. Tatou uma lava o le tupuga mai le fanauga a Aperamo. Aisea? O le mea lea ua fetalai mai ai le Alii o Ieova ia te i tatou nei taeao. Amene. Haleluia. Alofa tele atu, faafetai foi le tuafafine ia Makerita Solofa, mafuta mai lenei taeao. Faamanuia tele le Atua. Salamo manua maua lo tatou avanoa. Amene. Leaga e i ai le taimi e tagitu'i ai le tagata. E i ai le taimi e oo mai ai le lauaitu i totonu o aiga. E i ai le taimi e oo mai ai le faanoanoa, ae aua ne i faafuasei ia te oe pe a oo mai le toasā o le Atua. Mai le Afioga a le Atua, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o au, o le Alii lava, e pa le lauaitu i ala uma lava, latou te faapea ane i ala tele uma, Auē! Auē! Latou te valaau foi i e galue i fanua, ia faanoanoa, ma e ua iloa pese au alofa ai, ia tangi tuʻi latou. Amene. Praise the Lord. A tatou le salamo mai le Afioga a le Atua e pa foi le lauaitu i tovine uma, aua e ui atu le Atua ia te oe, o lo o fetalai mai ai Ieova. Mai lea o le tala a Amosa i le nuu o le Atua, Oi talofa ia te outou, o e mananao i le aso o Ieova. Aisea? Leaga o le aso pogisa. Tatou te le mafaia. E le mafai no tatou te tee atu. Leai se isi e mafai ona sola i le aso o Ieova. Amene. Pe a tatou le salamo ia le Atua. I ia le Alii, ia lelei lo tatou sootaga vavalalata ma le Atua, o le mea taua lena. O a mai le lua mafutaga ma le Atua? E le taumate, e le i matega, e le i le fale le matega pe a lelei le lua mafutaga ma le Atua. E le oo mai lea, e le oo mai le atuatu vale ia te i tatou. E le oo mai le tagituʻi, e le oo mai le lauaitu, e faapei ona tupu i le nuu o le Atua, ea, e pa le lauaitu i ala uma. E pa le lauaitu i ala tele uma. Ma latou faapea ifo, Auē! Auē! Haleluia! Ma latou tagituʻi. Mai e oo i tovine, e pa le lauaitu i tovine uma o Isaraelu. Leaga lea ua, ua afio mai Ieova i lona toasā. A o le tala lea a le aposetolo, a le perofeta o Amosa, Talofa ia te outou o e mananao i le aso o Ieova. Ua se a lona aoga ia te outou? Aua o le aso o Ieova o le aso pogisa. O le aso o le pouliuli ae le o le malamalama. Mai e pei o le tagata ua sola ese i le leona, a ua la fetaiaʻi ma le urosa. Viia le Alii. O le aso e le mafai ona ona tetee atu e se tagata. O le aso e sola le lavalava ai le toa. O le aso e le mafai ai ona talafi i luma o le silafaga a le Atua. E le o se aso malamalama. O le aso e afio mai ai le Atua i lana faamasinoga tonu. Tusa ma la tatou amio, e tusa ma tatou ala uma. Mea lea lea aumai ai avatu ai le faamalosi lea mo tatou. Ia outou saili i le lelei ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o le Alii, o le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Mea le tala a Iesu, toatele i latou o e valaau mai i lou igoa. Ae te iloa le aso lea, e fiu ai le tagata e toe alaga i le Atua, e fiu ai le tagata le salamo e toe valaau i le suafa o Iesu. Ae fai mai ai Iesu, o ese ia ou te le iloa outou. Haleluia. Oi talofa ia te outou o e mananao i le aso o Ieova. O le aso pogisa, o le aso o le pouliuli ae le o le malamalama. Mai o le aso e pei o le tagata ua sola ese i le leona, a ua la fetaiaʻi ma le ulosa. Pe ulu atu i le fale, ma totō, ma, ma totoʻo ai lona lima i le pāpuipui, ona utia ai lea o ia i le, i le, i le gata. Lona uiga e le iloga se mea e te sola ai. Haleluia. E le o se aso e toe sola ai. Lea a tatou te solasola i lenei taimi i silafaga a le Atua. Ae te iloa, Salamo manu o maua lo tā avanoa. He o le faifeau, kau foi salamo o le faifeau, a le salamo o le faifeau. Haleluia. E sola atu le leona ae fetoai ma le ulosa. E ulu atu i le fale ma totoo atu lona lima i le puipui ae a, ae u e le gata. Aleluia. E, sao ai loa Pastor Fiu. Ah. O le aso e sola ai le toa ae tiai lana ie. Moni ma faamaoni. E le toe i ai se alofaga a le tagata i luma o le toasā o le Atua. Haleluia. Viia le Alii. Salamo, manu o maua lou avanoa. Manu o maua lou avanoa. Tatou uma lava. E le faapea e lauga atu le faifeau, faamalosi atu le faifeau, ae matua ese le mea lea e ola ai le faifeau. Amene. Viia le Alii. Toe faamanatu, toe fafagu ia te i tatou, o le aso Ieova, o le aso pogisa, o le aso o le pouliuli ae le o le malamalama. O le aso e pei o le, e pei o le tagata ua sola ese le leona ae, ae fetaiai ma le ulosa. Pe a ulufale atu o ia i lona fale ma totoo lona lima i le puipui, ae kekeʻi a le uo oe le gata. Aleluia. Ia faatalofa atu foi le uso lenei taeao, le uso auauna ia Edward Junior Lomiga Matafeo. Ia malo soifua manuia. Malo foi le faamalosi i lenei aso. Faatalofa atu foi i le faletua Maiava Vasagasu, ia faafeiloai atu ma le pone lenei taeao aulelei. Alofa tele atu le faifeau ma le nofo alo, faafetai foi le mafuta mai. Soifua manuia, susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaa Saipele, tai foi le mafuta mai lenei taeao, viia, viia le Atua. Amene. Haleluia. Haleluia. Amene. Ia kasi a le fuaiupu lea na tatou faasoa i lenei taeao. Ah. Ae fia maua le ola, ae fia maua le manuia e faavavau ua tapena e le Atua mo i tatou. Lea fai mai le tatou mau tauave, ia outou saili i le lelei ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o le Alii o le Atua o au. Amene. Ona oo mai lea o le aso Ieova ma le toasā o Ieova, e leai se mea e te popole ai. Haleluia. Amene. Matautia le aso o le Atua. Le aso e fai mai e leai sona pupula. Lona uiga o le aso o le matua pogisā o le aso. Ae uma ona fai mai o le, o le, o le aso o le pouliuli e le o le malamalama. Ae toe fai mai foi le Afioga a le Atua, o le aso e leai sona pupula. Mai o le aso ua inoino ai le Atua, ua leaga ai le Atua tausamiga a lona nuu. Oka oka ai sole. O le aso e le toe silasila mai ai le Atua i taulaga ma taulaga mū, ma taulaga i mea manogi, po o le a le tele o au mea e fai mo le Atua, ae a ou le i Salamo, e afaina i tatou i le aso pogisā o Ieova, e le o le malamalama, e leai sona pupula, o le aso ua oo mai ai lea, ua oo mai ai le toasā o le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua inoino ai le Atua, ua leaga ai le Atua tausamiga a lona nuu ma mea uma lava na faia e lona nuu. Leai se mea e toe manatua e le Atua, le aso o le faamasinoga a le Atua. Amene. A na fai mai tala a le Atua fai atu ia Amosa, Amosa, fai atu i lou nuu, e ui na outou aumai ia te au o taulaga mū, ma outou taulaga i meaai ou te lē toe talia. Amene. O le taulaga faafetai, I a outou manu pepeti, ou te lē toe vaai i ai. Haleluia. Mai e oo i outou pesega o outou leo malie. Haleluia. O le leo o nā peli ou te lē toe faalogo i ai. Amene. Talofa Tinei, ia faafeiloai atu le tuafafine ia Tinei. Ia mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Haleluia. Amen. Haleluia. Ioe. O le aso ea, sola le lavalava ai le toa. Ah. Viia le Alii. Haleluia. Vaai lou, lou tautigā. Vaai lou gapatia ma lou olooloia i le galuega a le Atua. Ne i te i ua tatou sola e pei o le sola le lavalava le toa. E au i le manaia o le faatuga lea, a. Aao alofa lava Iesu, tatou te ola ai. Amene. Ia outou saili i le lelei ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona oo mai ai lea ia te outou o le Alii o le Atua o au. Haleluia. Vaai tatou taulaga mū mo tatou taulaga i meaai ne i le talia e le Atua. Vaai a tatou taulaga faafetai ne i le toe vaai mai i ai le Atua. Vaai a tatou viiga, o tatou pesega, aga e fai mai le tala a le Atua. E oo i le leo malia o, o a outou nā peli ou te le toe faalogo i ai. Amene. Ma o le aso Ieova, o le aso o le faamasinoga e fai mai e, e tafe mai ai e pei o le vai. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Malu taeao faaleagaga. Na amata lava le savali a le perofeta, le aiga o Isaraelu e, ia outou faalologo i lenei upu ou te sauni atu ai ia te outou, Ua paʻū le taupou o Isaraelu, e le toe tulaʻi, ua taatia ʻo ia i lona laueleele, e leai se na te faatulaʻiina ʻo ia. Amene. Haleluia. Ke iloa, o upu foi ia na faaiu ai le a? Na faaiu ai le perofetaga a le tagata o Amosa, na ia taʻu atu ai le nuu o le Atua, le aiga o Isaraelu e. Haleluia. Pe na outou aumai ia te aʻu o taulaga, o afioga ia a le Atua na tau atu ia Amosa, ma taulaga mū, ma taulaga faafetai, ma taulaga i meaai le vao i le 40 o tausaga, ma outou tauave le malumalu o lo outou, a, o le upu gaigaga e faaaoga mai o le moloka ma kiuna, fai mai ua outou ave outou tupua. Haleluia. Ma outou faia mo outou. Haleluia. Mai la ia o le tala a le Atua ia Amosa, fai atu i le aiga o Isaraelu, Ou te faatafeaina outou i ona tala atu o Tamaseko o lo o fetalai mai ai Ieova le Atua o au, o lona suafa lea. Amene. Haleluia. Glory, glory, glory. Ia outou saili i le lelei, ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o Ieova o au, e pei ona outou fai mai ai. Ia outou ʻinoʻino i le leaga, ae loto atu i le lelei, ma ia outou faatumauina lo outou faamasinoga, e alofa mai ai Ieova le Atua o au ia te outou. Glory, hallelujah. Salamo manu o maua lou avanoa. Ia i ai so tāua mafutaga vavalalata ma le Atua. Ia i ai so tā sootaga ma le Atua. Ia i ai se suiga o tatou olaga. Ne i oo mai le fano faafuasei, ne i oo mai le faatafugaina, ae le i salamo i tatou. Ia tatou faia le amiotonu a le Atua. Mea uma o lo o tatou auauna mo tatou galulue ai, ia tatou faia le amiotonu o le Atua. Ia faapaiaina i tatou, ma ia sao le tatou amio i luma o le silafaga ati a le Atua. Leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. E le mafai no tatou lalafi i le silafaga a le Atua. E le mafai no tatou sola le silafaga ati a le Atua. Tatou faamaoni i le tatou tapuaiga i le Alii. Mai le tusitusiga a le Aposetolo Ioane, a o e tapuai atu i le Atua, e tapuai atu ia te ia i le agaga atoa ma le faamaoni. Amene. Be faithful in our worship. Ona tatou manuia lea i le faamasinoga ma le aso pogisa o le Atua. Haleluia. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao, Samoa lou atunuu pele. O le tatou savali lena o le talalelei. Ia tatou salamo, ua maua le avanoa. Nei lava se isi o i tatou e atoatoa. Nei lava se isi o i tatou e i ai se amiotonu. Nei lava se isi o i tatou e lelei, ua na o le Atua e lelei. Leai sa tatou amio ua sao, leai sa tatou amio ua tonu. Aua o le tatou amiotonu e pisipisia e pei o le io le mai, la le perofeta o Isaia. A o le savali lea a le perofeta o Amosa, na ave i le nuu o le Atua ma fetalai atu ai le Atua, le aiga o Isaraelu e, ia outou matuā faalologo i le aso nei. Ua paʻū le taupou o Isaraelu, e le toe tulai ʻo ia. Ua taatia ʻo ia i lona laueleele, e leai se na te toe faatulaʻiina. A o le faamalosi ma le faalaeiau lou aiga i le talalelei o tatou o Isaraelu faaleagaga, ua na o le Atua na te toe faatulaʻi ia te oe. Ua na o le Atua na te toe faamanuia ia te oe. Ua na o le Atua na te toe faafoʻi atu ia te oe mea uma sa misi i lau savaliga. Ua na o le Atua na te faaatoa ia te oe i mea uma ua tatou maua. Ua na o le Atua e na te taʻitaʻi ala, faatonutonu folau, e na te tapasaina le tatou folaga, tatou te maua ai le ola. Haleluia. Viia le Atua o lo o faapea ona fetalai mai ai o Ieova o au, ia outou saili mai ia te au, tou te ola ai. Ia outou saili atu i le Atua, tou te ola ai, ae aua, ae aua le saili atu i Peteli, aua le toe foʻi atu i Kilikala, aua le toe foʻi atu i Peresepa, auā ou te matuā faa tafeaina o Kilikala e iu vale foi Peteli, a ia outou saili iā Ieova tou te ola ai, ne i oo mai ʻo ia e pei o se afi le aiga o Isaraelu. ne i faaumatia i tatou. Haleluia. Ne i fano faafuasei i tatou, a o lea ua fetalai mai le Atua ia te i tatou. Amene. Ne i lafoina i tatou le eleele. Viia le Atua. Ne i paʻuʻu i tatou i kena. A ia tatou saili atu i ai o tatou te ola ai. O le na te liua le ata o le oti i le taeao, ma faapouliuligia le ao o peisiaʻi ua po. O le na te valaauina le suasami o le sami, ma liligi ifo ai le fogā eleele, o Ieova o lona suafa. O le na te faaoo faafuasei atu le faatafunaga i le ua malosi. Viia le Alii. O le na te a, o le na te tali atu ia te oe e tusa ma au taulaga, e tusa ma au galuega. Ia le Atua. O le na te faainumia oe i le tovine ua e totoina. O le na te faailoa ia te oe o tatou vaivaiga. O le na te a, o le na te matuā faailoa mai lona finagalo, e ala i lana afioga ma le musumusuga o lona Agaga Paia. Mai, Salamo manua maua lou avanoa. Ua lava lena. Aisea? A le na amata ai le fetalaiga a le perofeta o Amosa, le aiga o Isaraelu e, ia matuā faalologo outou i le aso nei. Ua paʻū le taupou o Isaraelu, e le toe tulai. Ua taatia o ia i lona laueleele, e leai se na te toe faatulaʻiina. Amene. E faamanuia mai le Atua Samoa lou atunuu pele lenei aso. O le tatou malu taeao faaleagaga lena. O le afioga lena a le Atua mo i tatou, ia outou saili i le lelei, ae le o le leaga, ina ia ola ai outou, ona i ai lea ia te outou o Ieova le Atua o au, e pei ona outou fai mai ai. Ia outou inoino i le leaga, a ia loto atu outou i le lelei, ma ia outou faatumauina le faamasinoga tonu a le Atua, e alofa mai ai Ieova le Atua o au ia te outou. Viia le Alii. Tamā i lenei taeao, tatalo le Atua o ai lava o faafofoga mai lenei taeao i lou fetalai mai ma lou musumusu mai le Atua i o matou loto e ala i le galuega lilo a lou lava Agaga Paia. O lau tatalo le Atua, aumaia le Atua le ola, aumaia le Atua ou manuia, aumaia le Atua le sala momoni ia te i matou, ina ia o matou maua le Atua au faamanuiaga. Ina ne i oo mai le aso Ieova, ina ia oo mai le Atua lou toasa, a ua taoso ma lava tapena i matou e tusa ma le matou faalogo i lenei aso. Sii atu lou lima ia te oe, tatala atu lou loto ia te oe, lou Atua. Ua ou salamo, auā o au lava o le tagata agasala. Ua ou talitonu o oe lava o le Keriso na maliu na i e oti e faamagaloina a matou agasala. Faafetai tele Tama i lenei taeao, matou faafoi atu ia te oe lou viiga, faafeiloai i le Atua se manaoga lenei taeao. Oi lava le Atua o maimoa faafofoga mai, o lo o i ai se manaoga o lo o taoto i lona finagalo, faafeiloai i le Atua e tusa mo latou manao. Le suafa matautia o lo matou Alii o Iesu Keriso matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. O le faaiuga lena o le tatou malu taeao faaleagaga. Faafetai tele atu i le tatou aiga i lo maimoa faafofoga mai foi i lenei aso. I ai le agalelei o le Atua i le faauiina o tiute ma faiva. Talo itula e 12 o le tatou ai mainu e mamao le ala tapenaina susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi ma le tatou auaunaga mai Samoa. Ia, aemaise foi o le tatou manaia o le manava o galuega o lo o tapenaina susuga i le alii aoao ia Vaiouga Mafiti. Faafetai le auai mai foi i lenei taeao, tatou aiga, ia le uso ia New Chapter, faafetai le mafuta mai. Ia faapea foi le tina ia Meleane McCarthy Tua, faafetai. Ia faatalofa atu foi ia Leao David Tautalagia Leaana, faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso. Ia aemaise le tatou aiga uma lava, susuga i le aoao, susuga ia Anthony Tanuvasa, faafetai le mafuta mai. Ia aemaise nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai. Ia i ai le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i le uso auauna ia Mataafa, a o Nolani mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Faapea foi le faletua ia Kara Foe mafuta mai Sydney, Australia. E i le agalelei o le Atua ia te outou uma lava. Ia faapea foi le tinā po o le faletua ia Faatamalii Tifaga. Ia ou te alofa tele atu mo oe ma le aiga. Alofa atu foi i si o tatou tinā matua. Ia, ia Nila, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Malo lava le galulue. Ia, Samoa, lou atunuu pele, lou aiga i le talalelei, o le tatou savali na faaleagaga i lenei taeao. Salamo, manu o maua lo tatou avanoa. I o tatou saili le lelei ae le o leaga, ina ia ola ai tatou ona i ai lea ia te i tatou o Ieova, le Atua o au. Ia inoino i le leaga, a ia tatou loto atu i le lelei, ma ia tatou faatumauina le faamasinoga tonu a le Atua. Amene. Faafetai tele lava si o tatou aiga le mafuta mai tale itula e 12 le tatou ai mainu. Ai foi le agalelei o le Atua i le faauuina o tiute ma faiva o lenei aso. O le tatou polokalame lena i lenei taeao, o le afioga lena a le Atua mo tatou. Malu taeao faaleagaga, mai aiga mai taumafa o lenei taeao. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. E ala i le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV Channel, aemaise o le tatou talaiga. Faafetai atu i auauna a le Atua o lo o matou oloolo pito vaa i lenei foi misiona, aua le faalauteleina o le finagalo o le Alii. Malo tapena, malo saili, malo foi auauna i le Atua e ala i le folafolaina o Lana Afioga Paia. Faafetai lau tatalo, faafetai atu i si o tatou aiga, ia o lo o manatua mai lenei foi auaunaga i tatalo ma olega ma talosaga. Faafetai tele. Ia o le tatou malu taeao faaleagaga lena, ou te alofa tele mo outou. Nisi ua le maua atu i le vaai, e le o lilo oe i le silafaga a le Atua, ia au i manu fuafuaga ma lavasiga o lenei aso. Ia faamanuia tele le Atua mai la outou auauna. Ia, Pastor Mike, te alofa tele mo outou. Soifua ma ia manuia. Aleluia. Lea ou te vaavaai atu i le manaoga lea ua aumai e le tina ia Meleane, ia tatou tatalo lenei taeao mo le faamalologa a le Atua i lana auauna. Ia e pei ona folasia mai foi i lenei taeao, le aiga o le faatuatua. Ia, e leai se mea faigata i le Atua o tatou siitia ma o tatou fata i le Atua i lenei taeao, le manaoga a le tinā lea ua tuuina mai i luga o le tatou itulau, o le tatou comment section. Manaoga, tatalo ma si ou toalua manaomia se tatalo o le faamalologa. Ia, afai o faafofoga mai tinā ia Meleane i lenei taeao, ia, pai ane lou aao i le tama o le aiga, ia, aemaise, ia, aumai le faatuatua ma le talitonuga o le a tatou tatalo i lenei taeao. Lou aiga, ia manatua ane le manaoga lenei, Meleane ma Kafitua, tatalo mo si ona toalua i le faamalologa a le Alii. Tama i lenei taeao, o le Atua oe o vanu, o le Atua oe o mauga, o le Atua oe o tagata ola uma, o le Atua oe o le atu laulau. Matou tatalo i lenei taeao Tama, mo matou faalatalata atu i lou nofoalii. Matou siitia atu lau auauna o le aiga o le tinā ia Meleane. Matou fataina atu le Alii e ala le Atua i lau faamalologa. O le matou tatalo le Atua i lenei taeao, o le a lava le Atua se vaega o lona tino, mai lava i lona tumuai seia paia le alofi o ona vai, ia matuā sausauina i le mana o le toto o oe Keriso, le toto o lo o i ai le ola, le toto o lo o i ai le mana, ia matuā sausauina ai lau auauna, faamamaina ai le Atua ni maʻi ma ni faamaʻi, tineia ai le Atua mea uma o lo o fai ma faalavelave le Atua i lona ola auauna. Matou tatalo Tama, avea lau upu le Atua matou faalogo i lenei taeao, e fai ma faamanuiaga le Atua i lau auauna, e fai ma auala o lana faamalologa ia te ia. Tuuina mai le Atua i le tinā ia Meleane i luga o le mataupu o le faatuatua, matou talitonu ai i lenei taeao Tama, auina atu lau faamalologa. Pai ane, pai ifo, pai atu le Atua ua ao fai vavega i le Tama i lenei taeao, i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, manuia ai lau auauna. Faafetai tele Iesu Keriso, faafetai tele Agaga Paia, tumau atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Ia, faafetai atu le tatou aiga mo talosaga, ia lea ua tuuina atu ma molimoli atu i luma o le nofoalii o le Atua, ia e ala i le faamalologa a le Atua. Faafetai tele Meleane, mafuta mai, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga. Ia, le tatou aiga, soifua ia ma ia manuia. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we moving forward. Little by little we take it round. Every prayer a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down. Step by step we moving forward. Little by little we take it round. Every prayer a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down. No, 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 no. God's not dead. No, He's alive. God's not dead. No, He's alive. God's not dead. No, He's alive. I can feel it all over me. I can feel it on my head. I can feel it on my shoulders. I can feel it on my feet. I can feel it all over me. I can feel it in my mind. I can feel it in my soul. I can feel it in my heart. I can feel it all over me.